AC kici in ah, AC cih ciang bel a tampite in ah inn pua om pen AC a kici hi in ah, a min taktak bel condensing unit hi in ah, inn sung pan a huihte ci mai ni, a freon, a gas, ei mite theih dan le a gas. Tua hi in ah, a gas i cih hang bel, gas a suahna mun om, tui, a tui, liquid ahihna mun om hi in ah, hihte pen inn sung pan a hong pai a sa teng a kimutkhiatna hi maw, condenser nasep pen tua hi in ah. Tua ahih manin ah a sa pusuah theih nadingin ah den a i sawp dan, i sawp a kul, a sian kul. Tua mah bangin ah hih pen condenser pen leilak panin ah letmat 3 peuhmah a san kul. Tua khat zong theihhuai hi. Tampi tak pen hih a nuai-a a phah, a tawphah phet ci uh in ah, a tawphah om mel lo khawng zong om thei in ah, a tawphah om kei leh a tawphah i dan a, concrete te zong letmat 3 a sang, plastic te zong tuate tawh i lap toh ding, tua pen a thupi bang hiam cih leh nin pen lut nuam peuhmah ahih ciang a. Tua hi in ah hih bel zong tanglai a kithuah hi in ah, tuma kum 20 lai a a hi uh hi in ah, hih teng bang bel kigamlap kinai peuhmah hi in ah, hih thei leh a tawm pen letmat 6, letmat 8 peuhmah hi leh a huih hih pan a zong a lut ding hi in ah huih. Tua hi in ah a thuah dingte in ah hih bang zong a kihal thei thei a i koih ding. Tua ciangin ah hih condenser kim ah singteh ahi zong, singkung ahi zong, a nin ahi zong, bang ahi zong, khat zong bangmah a liah ding om lo ding maw. Huih nuamtaka pusuak ding, huih nuamtaka lut ding, tua khat i etkak kawm ding, tua khat zong a thupi khat hi maw.